Viti FM Sarava Mada. E kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. Ia qo na sala ni kakamari qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka ni siga Tusiti, na ikavitu ni siga. Donumaki tale tu ga mai ena vuku ni noda porokaramu qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play ena bogi edaidai. Raica tiko na vuku ni qito sa mai vakayacori tu ena siga nikua. Qo me baleta tu ga na, me baleta tu ga na semi final, ka mai vakayacori tu ena siga edaidai. Qo me baleta na veitimi eso, na nodratou semi final e liu na vei ira na sotasota ni marama, ratou mai na Ranadi Cup. Mai sota kina na timi ni Ba kei na timi ni Rewa, Macuata kei Tavua. Vakakina ena timi ni Vodafone Vanua Championship vei ira na turaga. Ratou mai sota kina na timi ni Navosa kei na timi ni Rewa, o Taveuni kei Kadavu, ka vakayacori tu ga ena rara na HFC Bank Stadium ena siga vinaka nikua. Live sara tu ga na program qo ena Vodafone Play ena siga vinaka nikua. Ka da vakavinavinaka kina vei Vodafone ni sega ni dua na suka i muri eratou vakayacora me baleta na kena sagai me da marautaka na dauniveitokoni. O keda na tiko vei keda na app qo ni Vodafone Play, na veidinadinati kei na bubului eratou vakayacora me baleta tiko ga na vu ni kena biu mai na qito qori me da sarava live sara ga ena nodratou app qori ni Vodafone Play. Vakabula tiko yani vei kemuni kece na turaga na marama, na cauravou, na goneyalewa ni sema tale tu ga mai ena wasi ni gauna vinaka qo ena vu ni noda mai dovatu ena vuku ni program qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Na itakitaki vinaka ga vei keda ena bogi edaidai me da kila. Oya, ni kevaka eda vakanamata tiko yani qo ena vei kemuni na dauniveitokoni, o ni dovatu toka mai ena vuku ni noda vakanamata tiko ena vuku ni qito ena macawa mai qo, ena vuku ni fainala levu ni Vodafone Championship, se vanua Vodafone Vanua Championship, ko na vakayacori ena macawa ka tu mai. Nanuma tiko, sega tale ni dua na vanua o na rawa ni o na lai gole kina, me vaka ni rau na fainala sara tu ga na timi e rua, na timi veitovutaki qo, na timi ni Navosa kei na timi ni Kadavu. Vei kemuni na dauniveitokoni ni timi ni Navosa kei na dauniveitokoni ni timi ni Kadavu. Nanuma tiko, Vodafone Play na rawa ni kauta sara ga yani vei iko na vanua ga o toka mai kina mai Navosa, se na vanua ga o toka mai kina mai Kadavu, se o ni tiko mai vanua tani. Nanuma tiko na itakitaki o na vakaraitaka vei keda. Navosa kei Kadavu rau na fainala macawa mai qo ena live taki tale ena Vodafone Play ena app qori. Ke bale download taka ena bogi vinaka nikua, rawa ni na sarava kina na sara qito kina ena vuku ni live ni fainala, vaka kina na vuku ni veiyaloyalo eso e vakarautaki me baleta na noda vuvale. Ena itakitaki lekaleka me baleta na noda program qo mai na Sarava Mada kei Vodafone Play ena bogi vinaka nikua.